Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli IP, liuhusi Prezidente Noemio Mateus Falcão, sesta ne'e selebra akordu ofisiál ho Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál Makestal, Eudicito Pinto, kona-ba arkiva produtu jornalístiku hanesan audiovizuál no testu. Sasin ba akordu ne'e mak Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes no Prezidente Konsellu Imprensa Otélio Ote iha edifísiu Tatoli IP, Farol, Dili. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál Expedito Dias Ximenes afirma, nonu governu liuhusi SECOMS tau importánsia liuliu ba kanál ofisiál Tatoli no RTTL hodi arkivu produtu jornalístiku. Iha média hotu-hotu, ne'e liuliu audiovizuál. Ne'e presiza iha arkivu, arkivu ba iha, la'ós de'it arkivu ba iha matérias primas, matéria sira ne'ebé hanesan sira uza, mas ita arkivu ba sira ne'ebé ita halo tiha ona, ita fó sai tiha ona, mas presiza arkivu tanba ita bele loke fali atu sai referénsia. Mas dala barak la iha. Tanba ne'e maka nonu governu liuhusi Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál haree katak importante tebes, importante tebes atu bele kria, atu bele iha liuliu Tatoli ho RTTL, mezmu ke hanesan kanál ofisiál Estadu nian, i bele loke tan aban-bainrua ba iha médias privadu sira atu bele sente katak oinsá importánsia husi arkivu, baze dadus iha média nian. Biban hanesan Prezidente Tatoli IP, Noemio Mateus Falcão afirma, akordu ida-ne'e kontinuasaun husi SECOMS no KMSTL, no Tatoli IP formaliza tan ho KMSTL, hodi kontinua arkiva produtu jornalístiku sira ne'ebé Tatoli prodús hanesan audiovizuál no testu. Akordu ida-ne'e Tatoli ho KMSTL selebra tanba servisu hamutuk ne'ebé maka Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál hala'o ona ho KMSTL hanesan loke dalan para atu Tatoli hanesan média estatál ida hamutuk ho RTTL atu bele prezerva dokumentu eletróniku sira. Tanba ne'e mak ami hanoin katak ida-ne'e importante tebes, atu nune'e bele prezerva ita-nia istória. Tanba ami konsidera katak se arkivu laiha maka ita hanesan klamar laiha. Tanba ne'e mak hanoin katak kooperasaun ida-ne'e, servisu hamutuk ida-ne'e la'o ba oin nafatin, ba oin servisu di'ak liután. Entretantu, Diretór Ezekutivu Sentru Audiovizuál Makestal, Eudicito Pinto, mós reforsa, ho formalizasaun akordu ne'e, loke ona dalan ba ekipa tékniku sira bele hahú daudaun ona servisu ba prezervasaun arkiva dijitál produtu jornalístiku ninian. Akordu ida ohin ne'e, ne'e hanesan loke dalan para téknikus administrativus sira bele komesa halo servisu ba prezervasaun ninian. Ha'u hanoin ohin ne'e importante loos, loron ne'ebé importante loos, atu bele loke espasu ka fasilita tékniku sira hodi bele halo ona sira-nia servisu, no mós bele kria ona plataforma ida ne'ebé di'ak, no ema bele asesu liuhusi plataforma online, bele asesu iha Dili, bele mós sai ba internasionál. No ha'u hanoin ida-ne'e maka ohin ita-nia hasoru malu halo eventu ida-ne'e. Entretantu, Prezidente Konsellu Imprensa kontinua husu média sira atu halo jestaun ba sira-nia sistema dokumentasaun no iha kondisaun bele koopera ho entidade sira liuliu KMSTL hodi prezerva produtu sira ba tempu naruk. Ita husu ba média sira hotu iha Timor-Leste atu hatene halo jestaun ba sira-nia sistema dokumentasaun. Se la iha kapasidade atu koopera ho KMSTL, mínimu sira iha maneira rasik atu bele halo livraria ida ba sira, dezde ke ho sistema manuál la problema, maibé se sira ne'ebé sente katak orsamentu natoon, ou bele koopera ho doadór sira balu, bele harii kedas kooperasaun ida ho KMSTL atu bele asegura dadus sira-ne'e. Ho selebrasaun akordu kooperasaun ne'e, ekipa tékniku sira bele hahú ona implementasaun ba prezervasaun no dijitaliza arkivu obra produtu jornalístiku Ajénsia Notisioza Tatoli IP nian.